القرآن ترى العنوان مجمع حلقات الفاروق هو نور الجيل لخير سبيل وكتاب الله ضياه. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا إله سواه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه واجتباه وهداه، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة المشاهدون في كل مكان، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، تحية التي اختار الله لأهل الجنة في الجنة، ألا وهي السلام، وهي التي تختص بأهل الجنة في الجنة، قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، أسأل الله جل جلاله أن يجعل كل كلمة أقولها هنا خالصة لوجه الله الكريم، وأسأله جل شأنه أن يجعلكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. وبعد هذا أيها الإخوة، فبعون الله تبارك وتعالى وبمنه وكرامته أن قدر لنا هذا اليوم بجمعنا هنا في هذه المكان المباركة، ألا وهي جمع TV في قناتكم، وهو اليوم الجمعة بعد صلاة العصر. إن يتي الله تبارك وتعالى جومراو ويندي فنغو heɗen yettamo tandeji heewuɗe laaɓuɗe wonduɗe barki e ko yettuɗen mo kon e muɗum, wono allahu tabaraka wa taala yiɗi noon yen yettirmo. hiɗen seeɗo wondanedema alamono rewe e dow gonga nafa rewɗo on lorra mo riwalo si wona allahu tabaraka wa taala. musidɓe julɓe, hiɗen seeɗi kadi ala reweteɗo e dow gonga si wona allahu tabaraka wa taala, wono seedeɗen noon ɓe wiyeteɓe muhammad, koɓe jeeyaɗo allahu tabaraka wa taala, kadi ko allahu tabaraka wa taala neliɓe e meɗen, ko allahu azza wa jalla suɓiɓe suutiɓe e dow tigi. musidɓe julɓe, yalla juulu e dow ɓeɗo nela muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tasliman kathira. allahu hisnanɓe hisnande hewude ha ñande dargal. musidɓe julɓe, ɓawo ɗum ɗon mi hiwrori ko hiwrago mo julɓe ɓen heerori ko aljanna woni e jang e kisal yo woni e dow moɗon nokku kala ko toloɗo. musidɓe julɓe, wonɓe men e darude oɗo nokku waɗaɗo barke télévision meɗen wiyeteɗo Jama TV e waktu meɗen waɗaɓe barke e ngal ɗo ñallo juma. ɓawde alan sala on salmina tun émission o woni e fuɗɗade. musidɓe julɓe, yiɗen tori allahu azza wa jalla ndew asata en ikhlas e tawfiq e golle ɗen. hiɗen inna rabbi surh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. haray musidɓe, ɓawo nandantedema hiwrike e musidɓe ɓen yettuɗen allahu nema ko fonti immorde e balɗe men ha yontere feƴƴude en wonduno ɗo hande kañum kadi. musidɓe julɓe, allahu tabaraka wa taala hoddiri ye wawatu wonditude, wa illa to la yaafini ha noon dande nden no sahli ha min yeddiki ha yonde artu kono hay joni mi ronku hettude dande nden normal tadri kathir alal mushahidun wonan maalum alal mushahidin. idan ɗe mari hande hoɓɓe tedduɓe woni ahlu qur'an, yimɓe ɓe andantedema golle muɗum ko himmirgol nde ɗo qur'anul karim nde towata nde hikkoro dow e kala hunde. idan noon ko ɓeɗo woni hoɓɓe meɗen ɓen. musidɓe julɓe, ɗen andi ko honno wowɗen wardude en jonnayi ɓe hikkoɓe ko jungo ñamaloɓe hiwro. ɓawo nde ɓe hiwri ɓe andi nen inde nde ɓe indetenen ko honto ɓe hoɗi. ɓawɗo no musidɓe julɓe en jonnayi ɓeɗo ceernoɓe kadi ɓe hiwro, ɓe andi nen ko kamɓe woni honɓe ko honno ɓe innete honto ɓe hoɗi. ɓawɗo no musidɓe julɓe en jonnen ɓe wo jangganen qur'anul karim. ɓawo nde ɓe jangguinen qur'anul karim, ɓeɗo ceernoɓe jungo ñama en jonne kadi ɓeɗo ceernoɓe ɓe jangganen qur'anul karim yerwo ko allahu tabaraka wa taala arkisiɓe.
siɓe julɓe siɓe gayni ɗum ɗon en wawa yeey waɗude yewtere nandanteɗe mo no wiyete thamaratul infaq fi sabilillah woni dimɗe nafoore résultat naftugol ɓokkitira nafga jawdi ko joguiti kon e lawol allahu tabaraka wa taala idan noon e ɗon wawi yoni hewrade haɗa fal tadafaddal mashkura wa majura eywana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aleykum salam. Komin Alpha Omar Diallo jeyaɗo selluwi woni on hiwrade ɗo. Aywa nam barakallahu fika ceerno Alpha Omar haɗay ko toole maɗa ko Jama TV yiɗuɓe émission gandal e faamu no tolnuma haɗay ɓe duuɗi noppi ɓe heeɗi dande nde idan cheikhana onon gueɗatta hiwro ɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykum salam. Jama wonɓe darde o sen Jama TV ɗo aray goto fof no hiwra ko wontiri ino jarna kadi no weltana e aray ko goto e musidɗo moɗon maketeɗo Ahmadou Wuri jibinande laaɓe e hoɗande nden ko laarewel woni on hiwrade ɗo ko sen Jama TV ɗo aray foppo no hiwra no weltana o be ko wontiri inchallah aray ko ɓerɗo ɗon inchallah taala. Eywa nam barakallahu fikum cheikhana Ahmadou Wuri haɗay ko tooli moɗon ko Jama TV kadi ko tooli moɗon ko émission gandal e faamu idan musidɓe julɓe ɗen jonnude Cheikh Ahmad Ka honno Alpha Omar eywa nam ɓe janggane Qur'anul Karim idan Cheikh Alpha Omar fuɗɗe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا وأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم مرض وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم
عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العظيم. نعم شرنا ألفا عمر ما شاء الله سبجول به إذا أي نلداري كو ألفا عمر نلدوري جما تي في نلدوري يدبي إميشون غاندل فامو دو وقتوري ولا على بركي نلدوري برواية هندو وارشين إذا مسبجول به قرآن ويل دو ونكون نلدن دو الله تبارك وتعالى جنو بندل ولا ماكو نفوري كنا فتا جلبة إذا مسيبة جلبة ستاي إنجي بيسي فبيدو فايبة باندن تيدا منو يانغو دا ندو قرآن الكريم هذا دون كو ويلو ويلو إلا نيونغول كادي كو ويلو ويلو جلبة بين كو ويلو ويلو كادي فايبة بين إذا شيخنا هذا من جونيتي يون جانغ القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. صدق الله. ما شاء الله. سبجول بي كوندونغي علي جابر يبدن دو ها علي جابر دان نانتede moy be iwri labe dum do ko welo welo won duni bandantede ma Cheikh Mouhamadou Wuri no neldi en do idan me weltani ko boy woni Ceerno Ahmadou Wuri ni ko mbus barakallahu fikum ilaykum ama wallahi yido be émission gandale faamu weltori jangino dan andi kanyum kadi yido be
Jama TV e nokku kala ko ɓe tolori fen ɗo ɓe daarode on ɓe weltori isam yo Allah tabaraka wa taala ɓeydu gandal ngal hay joni no musidɓe gaccitaɓe ɓe kamɓe ɗi on noon ko waɗi Qur'an yonata Qur'an sino weeli yonata Qur'an ko Qur'an idan musidɓe julɓe en arta joni e maɓɓe kono ko adi en artude maɓɓe ko honɗum woni ko jokketen hiɗe mari yewtere wiyetede thamaratul infaq fi sabilillah bimana musidɓe julɓe ko dimɗe e nafoore ko wodani o bani adam mo andanteɗema ko okkitirowo sabi Allah o bani adam andanteɗema hande ko jallo yetta machallah okkitiray fi kala hande woɓɓe hande moƴƴike meɗen no hano kono ala kullin yetta ba yetta jallo idan hande en ala ɓe toñude tawde hande ɓe rottani e soƴƴade e ñaami ha en wi ar en wawi jooɗa ko yeeso ɗo idan no musidɓe julɓe si tawi neɗɗo on ko okkowo sifo yetta bajo hande nayi yetta jallo nani inchallah tawde ko yetta baɓe ɓe rottani men ɓe ñaami hande idan no musidɓe ko honɗon e dimɗe wodani o neɗɗo mandanteɗema ko okkitirowo ko o jogiti ko sabi Allahu tabaraka wa taala Allahu inni wondanedema مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون الله عز وجل نهم بتاعين في باب عندنا تهدمك أكتر بجولة مودو الله تبارك وتعالى إني مثال بين عندنا تهدمك أكتر بجولة بجوجتيكم بأكتر دون تبيكو سبيلا والله تبارك وتعالى بيدو دي مثال بيدو هنا وإتا وأبر نعندن تهدم بغاما كوندر ليدي مسيبة جلبة ننو أبر يلتيني تبجي كلا تبول دين نون تبي هذا هنا جوجتي في كل سنبلة 100 حبة كلا تبول ماركون هنا جوجتي gabbe temedere tawa non oɗo ko gabbol gotol o awuno o bugi ko leydi yani si neɗɗo jetti jawle ko jogino ko jonniri o yi Allahu tabaraka wa taala no ɓeyditanamo ha jawde ɗuuɗa no wayi tawa neɗɗo jogitiɗo abbere wotere maaro o sanki ko leydi joni noon konko sanki ɗon noon si saaji fuɗa yaltina cabbi jeƴƴi cabbol be har heno mari e muɗum gabbi temedere immorde e gabbe maaro kon musidɓe julɓe kul Allahu azza wa jalla inni kanko de himo sowitana kala mo o yiɗi ko waɗi kanko Allahu tabaraka wa taala ko yaajuɗo ko anduɗo o inni ɓe bandanteɗema no hino nafka jonnira jawle ko okkiɓe kon ɓe waɗa ɗum ɗon e laawol Allahu tabaraka wa taala ɓawo nde ɓe okkitiri ɓe jokkitataɗo wowlutugol o de komi hokkuma waɗanimo hunde kaari komi waɗanimo hunde kaari la thumma la yatbi'unahu ɓawo ɗon ɓe ala ɗe jokkintinde ma anfaqu mannan wala adha woni jawle ko ɓe okkitiri kam ɓe ala jokkintinde ɗon wowlugol konnguli kaaniɗi na kon e lorrugol on ɗon yani inna an accu ɗanni komi hokkunoma ñande sina ɗum jooɗo e tumberi yimɓe inna o komi hokkuno ko hunde kaarude kaari la kamɓe si ɓe hokkitiri ɓe jooɗota ko ɓe sifano yimɓe ɓe ɓe hokkimo ko wona noon kañum kadi musidɓe julɓe ɓe jooɗotago kañum kadi e jokkintingol konnguli kaani ɗi emba ono toro o kanko ni wayi kamɓe ɓe ala e ɗum ɗon ɓeeɗo dey Allahu tabaraka wa taala hino yiɗi sifa ɓeeɗo ko Allahu inni no wodani de ɓeeɗo ko joomi rawo on tabaraka wa taala joddi molanadi kulol ala e dow maɓɓe
woni ko ɓe sutti laakara ɗon ɓe hula hiɓe tawoyi toon hunde nandanteɗo mono hulɓini ko wona noon kañum kadi ɓe nguure koɓe acci ko aduna ga ɓe hewte hara ɓe sunaki e dow konko ɓe acci ɗo musidɓe julɓe kul inchallahu tabaraka wa taala no humpita wonnedema aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير الله تبارك وتعالى إن بني آدم يبه قلني الله تبارك وتعالى نفكم إمر جولك الله تبارك وتعالى جني أنكم يلتني جولك ودون دون الله والكنك الله تبارك وتعالى إذن جولك أن تدم الله عز وجل ودي أن جولك كون لونتنا لجولة مستخلفين فيه بمعنى جودي كو جوغيداكو أهالفنا هاي كو جوغيتينو on wala do yehi dum wonti e jungoma ya wawa famad an kandi do jawdi ayahe accande wallahu inni oto bani adam mobo jawle bimbe e kikide allah ni yahsab anna malahu akhlada odo de sikka wondane de mode jawdi ko jogiti ko luttine e ngurdal allah ni dum don wawata wonde kalla la yumbadhanna fil hutama ida musibbe julbe wonadi jawdi ko wonden e mobude ko woni ko luttinta bani adam wallahu inni oye kadi dow seeɗa woni jama fa aw himo moɓidira jawle toon himo konta toon hande mi heeɓi 1 million hande mi heeɓi 2 million hande mi heeɓi 3 million ida musidɓe julɓe allahu azza wa jalla inni jonnire jawde ko andanteɗe mode on lontine muɗum no ɓeeɗo gondiɓe allahu tabaraka wa taala ɓe arkisi ɓe yaltini jawle ko andanteɗe mo dey ɓe jonnama ɓen ɓeeɗo de no wodani ɓe joddi molanadi woni lahum ajrun kabir no wodani ɓe joddi mawnudi ko allahu tabaraka wa taala rawa sheikhayni an abi hurayrata radiallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان فيقول أحدهما اللهم أعط منفقا خلفا ويقول الآخر اللهم أعط ممسكا تلفا رواه البخاري ومسلم أري حديث من أنت دمك إمام مسلم إمام بخاري في اللي كلفت سلو لندي مسلم بجلبه بماكي وأن باجون صلى الله عليه وسلم ماكي حديث ما أبا هريرة رضي الله جل جلاله في اللي وني وندني دم على و نيلاله على زو هاي إغوتو ما أنت دم نوروا أني آدم فجأة سيونا على مكة ملائكة بديدو goto inna mi torima allahu tabaraka wa taala kala okkitowo jawle ko jogiti ko lontinam allah on lontinam okkitirowo oya kañum kadi inna an yo allahu tabaraka wa taala ɗuytan wata lontinam o mo andantedema o okkorta ko o wudduɗo ko ɗum annabajo sallallahu alayhi wa sallam hewno kamɓe koɓe toroto yo allahu azza wa jal danduɓe wonde wudduɗo ko nawnade molanade ɓe inna allahumma inni a'udhu bika minal jangga oɗo duwa tawde noon kala bani adam mandanteɗe ma o jarribama wongol neɗɗo wudduɗo haɗa yo waw famude heeɓi nawnare molanade ko ɓernde ko andanteɗe mo hôpital dikkinta ɗum ɗon musidɓe julɓe ari hay joni hadis ko mandanteɗe ma no ƴetta ko selɗeɗe ɗiɗi ko aba hurayrata radiallahu jalla jalaluhu filli ɓe maki wo wonnede ma tabiti annabajon sallallahu sallam ɓe maki allahu tabaraka wa taala inni والله عز وجل إني وندما أنفق يا ابن آدم أنفق عليك الله عز وجل إني حديث القدسي كأي بني آدم جولكم جن ماكم يتفئنا باولون كانوا كذي من كذي مسكو ميوكرما كلهم ودي أي آية قرآن صوت صفي الله عز وجل ندي يمبه
haɓe nooti Allahu tabaraka wa taala ene on accata mi wallito on e marchandise mo andanteɗam on son soodimo on naadima ko bitiki mo on fuɗɗike mo yeeyude intérêt on ɗon ko on danday on lette muusuɗe ɗen ñalande dargal musidɓe julɓe jangen qur'an allahu inni ya ayuha alladina amanu ko onon yogonɗinɓe hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim ene ko onon yogonɗinɓe e on accata mi tindina o na ɓen acca o tindina e dow ngeegu wannanteɗam so on yeeyigo tunjikum min adabin alim dande on immode lette muusuɗe allah on ko honɗum woni ɗum ɗon heɗude musidɓe julɓe allah on hini arana ɗum e marchandise mo soodata on wekka ko bitik ma woni tuminuna billahi gonɗine allahu tabaraka wa taala woni tuminuna billahi wa rasulihi e annabajo on sallllahu alayhi wa sallam wa tujahiduna fi sabilillahi tinnoɗon e laawol allahu tabaraka wa taala allah inni honɗum tinnono ɗon bi amwalikum e jawle moɗon ɗen idan en yii allahu tabaraka wa taala holli en marchandise mo wawite ƴettude on sooden fiyen heɓutu intérêt dandede lette kaburu dandede lette dargal naade aljanna bi gayri hisabin ko tuminuna billahi wa rasulihi honɗum kañum kadi woto jahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum tinnoɗo ɗon e laawol allahu tabaraka wa taala e jawle ko jogi ɗon ko jonni ɗon idan musidɓe julɓe yi annabajo on tabaraka wa taala humpiti en e on ɗon ayo honno kay allahu azza wa jalla humpiti en wondanede makko yo on toki ƴettu jawle ko jogiti kon jonnira musidɓe julɓe ko ɗum waɗi so annabajo alayhi salatu wassalam makenen hadis goo woni la yankusu sadaqatun min mali ɓe maki wo ɗuytata sadaqa e jawdi ko bani adama jogiti ko bal ɓeydene mo barki jawdi ko jogiɗa o sa yaltini a hokkitiri ya waw andude habbide ko ɓuri ɗum ɗon ko ɗum annabajo on sallllahu alayhi wa sallam lerɗini yimɓe ɓe fiyo ɓe wallito jonnira jawle ɓe jogiti ko wallito musidɓe ɓe andanteede maɓɓe hiɓɓe ɓen ɓe wallito kañum kadi julɓe ɓen annabajo sallllahu alayhi wa sallam yewti ko lerɗingol fi wallitagol jonnira ko jogiti ɓe maki wo wallahu fi awni l abdi ma kana al abdu fi awni akhihi ɓe maki allahu tabaraka wa taala hino wallitagol julɗo on fondanedema jeyaɗo on hino jooɗi e wallitagol musidɗo makko goo an andu allahu tabaraka wa taala no wallitadema fondanedema ɗa jooɗi hiɗa wallitadema ɗa wallitade musidɗo ma a innay o manantedema annabajo on sallllahu alayhi wa sallam maki kala on fontuɗo juuɗe no torano musidɗo mum julɗo e ko wirni taw on toki alaɗo torano mo jam oɗo dey allahu azza wa jalla imminay malaika ɓen innaɓe yoɓe innu walaka bi mithlin an kadi no wodanma sifa ko toraniɗa musidɗo ma ko idan goto kala yo wawu famude ko woni e waɗude ko wona goɗɗo o woni e gollade ko hoore makko ɗum allahu inne fatazawwadu yoɓen ɗaɓɓen ko yoɓoɗen lakara naɓoren toon fayna hayra zade taqwa ko ɓuuri moƴƴude e ko yoɓete ko ngo kolol allahu tabaraka wa taala bani adama o no duwa wonde neɗɗo yaajuɗo okkowo yer pet ko o jogiti ɓe gandi en jangi annabajo sallllahu alayhi wa sallam wonanedem ɓe okkayno hiɓe okkayno kono tentini si suumaye hewti bal ko kamɓe feƴƴitayno koɓe okkayno ko hay hendu nonnantedema koni ko wondu e dippuɗe annabajo o okkittirayno tawɓe ɓuuri hay hendu musidɓe julɓe tellement que annabajo ko heeɓi woɓe okkittiray ñande goo yumma men Aisha maki wo annabajo hirsi dammo moolanagol ɓe sendini tew mum caada ɓe ni Aisha oɗo saade yo yaaruɗa ɗum ɗo yo yaaruɗa yeehi foppu sendita ha heddi saadere wotere yumma men Aisha maki ne laaɗo ɓe guure nden noon ko honɗum accan ɗon ɓe ga sadere hay wotere mo caali gal tew mum foppu yeehi ɓen heeyi hen jeggitino onon kadi hikkore ɗon
yumma men Aisha ƴetti sadere le annabajo maki kan yo Aisha ɓe inni naam ɓe inni ya wawa famude dammol ngol fof nokko galle ga ha heddi ndeɗo sadere yumma men Aisha maki inni ko fi wonɗum ko ndeɗo sadere tun ala ɓe inni ya wawa famude enen ko ɓokkitirɗen ko ɗum woni ko jeyɗe kono ko ñamuɗen ko na enen jeeyi ko ɓandu ndun jeeyi karama kojo o ko ɗum yuɓɓuno gimɗi ya khadimal jismi kam tasqa li khidmatihi atatlubu ribha mimma fi khusranu aqbil ala ruhi wastakmil fadailuha fa anta biruhi la bil jismi l insan idan bani adama no kurkano jawle ko heeɓi wo ino ñamana yer hoore muɗum ya wawa famude ɗum ɗon ko ɓandu ma ndu wonɗa gollande abi sakal irɓeri maki faqutu ruhi arwahul maani maɗum faqutu ruhu arwahul almaani idan ñamete ruhu on ko janngugol fira hare ko ɗum ruhu ma o ñamata e peewal e rewgol allahu tabaraka wa taala kañum ala haaju e maaro ala haaju e maafo ala haaju e yarugol ɗum ɗon ko ɓandu ma ndu jogii haaju e ɗum ɗon idan noon wonkil kin kañum ko ñamata yara ko rewgol allahu tabaraka wa taala jonnira jawɗe ko jogiti ko ɗum allahu noddi kadi ya ayuha alladina amanu anfiqu mimma razaqnakum kono yo gondimɓe ƴette jawle kono jonni on ko jonnitiron ɓokkitiro min qable an yatiya ahadakum lmawt ko adinde arata goto e moɗo mayne ara ha hewta o daaro taw mo joguino jawdi o nendi mo joguino jawdi o wuddi o hajjo yaali o darnali juulirde o okkitirali o wallitaki miskine o wallitaki alyatima o wallitaki jannoɓe qur'an o wallitaki fi dina bal kanko jawle ko joguino ko mo moɓato allah on inni si ari haala jangal hewti فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكون من الصالحين وإن الله مترك أوكا منت وسيدة أوكا دوزو الله إنا واتاون وإن الله أوكا نيان واتاون أوكا أو الله إنا ريتا واتاون الله أوكا minute goto wawata wonde win allah on okkam min kadi mi ƴetta jawle komi jogiti kon mi okkitira fa akun min as-salihin mi jeeye e moƴƴuɓe ɓe idan o faamu no jaka jawdi ko uno ko mo hanuno feƴƴi ɗum allah on indi ɓe to walladina fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum ɓemɓe andanteɗamo no ko jawle maɓɓe haqqe moɓe duwa jonnude on bani adam torotoɗo e on bani adam mananteɗamo o torotako kono mo anda o ala ɓe mballon inni to la yasaluna nnasa ilhafa ɓe torotako yimɓe ɓen ko cukkagol okkorela lala no toon yimɓe go honno ko a andirayɓe ko wasiɗuɓe ala mande koɓe jogiti ko lara tawa oɗo ala kono o nefini kanko o torotako idan sifa ɓeɗo ƴetta jawle ko joguiɗa ko jonnaɓe musidɓe julɓe koye wawa famude ɗum ɗon harayno handi e kala bani adama idan musidɓe julɓe so daari ɓeɗo ceernoɓe ɓe maki wo wona nedama ko allahu azza wa jalla inni ɗon unfiq alayka ɓe maki wo huwa ma qalahu عز وجل وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه بماكي ووندني دما كونك الله إني لو أي بني آدم نفق من نفق دو مالا وكل الله عز وجل إني وما أنفقتم كلا وكو نفق جني من شيء هون فهو يخلفه الله عز وجل lontine ɗum ɗon si a okkitiri 10 000 sabi allah on bal allah on jonnoyto 100 000 sabu on ɗon 10 000 maɗa walla ko ɓuri ɗum noon ko waɗi wallahu yudaifu liman yashau allah omo sowitenana kala wo mo yiɗi mo haaji musidɓe julɓe ari kadi hadith mo andantedam hay joni ko aba hurayra radiallahu fillimo hadisaji ɗen no ari ko selluɗe ɗen ɗiɗi woni al-Bukhari e imam muslim rahimahumullahu tabaraka wa taala woni annabajo on sallallahu عليه وسلم ماكي من تصدق بأدل تمر من كسب طيب ولا يقبل الله إلا طيبا وإن الله يتقبلها بيمينه ثم يربيها لصاحبه كما يربي أحدكم
faluwahu hatta takuna mithlu jabalin hatta takuna mithlul jabali ɓe maki wo wondane ma aba hurayra annabajo on sallllahu alayhi wa sallam maki kala on mo andantede mo dey manta sadaqa kala on mantede mo ƴetti sattike jawdi ko jogui ko fotata wa tandarma e fanɗude tawa ala fus o ƴetti ɗum ɗon o hokkitiri tawa ɗum ɗon ko kanko faggiti ko kanko golli ha heɓi ɗum ɗon ko o golli o tampi o hendi coggu o ƴetti ɗum o hokkitiri yo waw famude dey hara ɗum ɗon no laaɓi pos yo waw famude allahu azza wa jalla jaɓata kala gollal ngal bani adam woni e golude ko si hara wona konko laaɓi illa tayyiba ko wono noon wa inna allaha yataqabbaluha bi yaminihi sadaqa on so ari allahu azza wa jalla teɓɓitoremo jaɓira sadaqa on ko jungo makko ñaamo allahu tabaraka wa taala aynanamo ɗon ne'anamo ɗon hino ɓeyɗitanamo hino sowitanamo ha ɗum laatoyo fello moolanago nelaɗo maki no wayita woko goto e moɗon jogitoto puccu muɗum to so kunni ñammina ko loota ko ñammina ko loota ko ha wonta joni puccu moolanago wonta joni ko kanko ñammineyɗo on rondotonoɗo puccuunko hande ko kanko rondete joni bal ko kanko wona e rambo seeɗe idan allahu azza wa jalla annabajo o maaki allahu tabaraka wa taala ɓeydenaymo tonin ko wonno e wadde ɗon kon musidɓe julɓe idan joni aren noon tigi e ko wiyete kon thamaratul infaq fi sabilillah woni dimɗe nafoore okkitugo e laawol allahu tabaraka wa taala musidɓe julɓe ara noon ɗum eɗen faala tawo wallude toɓɓe seeɗaje hara en juutinta toɓɓen aranere nden ɓe maaki al infaqu fi sabilillahi taala tuhratun linnafsi lmuslimi wa batun ila llahi azza wa jalla wondanede mo de okkitirgol jawdi ko jogiti ko ma okkitigol hunde ko jogiti ko tawi ko sabi allahu tabaraka wa taala tawi ɗum ɗon koye laawol allahu o okki ɗum ɗon yo waw famude dey ɗum ɗon laɓɓinay wonkil julɗo on laɓɓinaymo ko ɗum waɗi woɓɓe go aroye laakara tawa ɓe jogitino bakkatuji heewɗi ɓe hewta laakara tawa joni ko jogino ko fof laaɓi ɓinna ko honɗum heeɓi haɗa ko jawle ko jogino hiɓe okka ko ɗum ɗon allahu azza wa jalla lonti ɗum nani ɓe toon ko laakara kañum ka ɗum adday bani adama o yo o hiɓɓo allahu tabaraka wa taala azza wa jalla ha allahu azza wa jalla jogitomo jatiki idan ɗimmun ɗum ko al infaqu fi sabilillahi ta'ala tariqun ila mahabbatillahi ta'ala wa ridwanihi ala almuslimi fi dunya wal akhirah okkitugol e laawol allahu tabaraka wa ta'ala ɗum ɗon dey hino yottina bani adama o ha allahu tabaraka wa ta'ala yiɗa oɗo allahu tabaraka wa ta'ala weltoro fi oɗo musidɓe julɓe ɗum ɗon dey yo wa famude kala julɗo no si waɗi ɗum ɗon allahu azza wa jalla hino wawimo okka ɗum ɗon ko aduna o e ko laakara o tammun ɗum al infaqu fi sabilillahi taala yahfadu lmuslimu aw yahfadu lmuslima fi malihi wa ahlihi okkitugol e laawol allahu tabaraka wa taala no sabi mbina reena julɗo on reenamo kanko tigi e jawle ko o jogiti ko no andi sadaqa no wawanoma sakkanade immorde allah on hino waɗanama sabu e sadaqa mo wonnoɗa okkitirde sakko immorde lorraji kandanteɗamo no arayno e maɗa kono an neɗɗo a okkata ndaare annabi ibrahim alayhi salatu wassalam nde ɓe heɓuno hoɓɓe ɗiɗo tawi ɓen iɓe laaba jalbisal ko nde ɓen ɗon faalano immagol yaha ko thamud laala ko yimɓe annabi lut fiyoɓe halkoɓe ɓe rewti ɗon tawo e hiwragol annabi ibrahima humpitaɓe wondal ɓeɗemo dey allahu azza wa jalla no duwa okkorde sonnama ɓeyngu haray ko luutoto ko ton min suti halkugol ɓe annabi ibrahima ɓe yiiɓe ɗo hoɓɓe ɓe hewti ɓe andaɓe
annabi ibrahima ko ɗon e ɗon yehi o dingira ɓe ndaari ngaari baali ɓurngel moolanaade ɓe wallini ɓe hirsi defi ɗuma warɓe ɗuma juɗi ɗuma addani ɓeyɗa inni ɓe ñaama tawi ɗum ɗo ko yiɗugol ñaamanede ko yiɗugol teddingol tawi ɗon toon ko suuɗi malaikaɓe ɓen woni ko ari ɗon ɓen ɓe ñaamata annabi ibrahima ñaame inni ñaame annabi ibrahima hokki junngo ɓeyɗa o kaali junngo annabi ibrahima ngalɗi inni ene ala takulun o ñaamata allah on inni annabi ibrahima soyti hulugol kono ɓeni wata hulu ya andude e suratul hijir allah inni ya andude ko allahu tabaraka wa taala immini men yomen yahu yimɓe annabi luutu ɓen hay men halkaɓe annabi ibrahima inni he anditegoy inna fiha luutu no tongoy allah o humpiten ɓe jaabi wondanede mo dey men danday luutu eɓe wonduɓe annabi luutu kono noon ɓeygu annabi luutu kanko ko dey ko e jeeyaɓe e halkete ɓen bal men halkeɓe bimbi subaka musidɓe julɓe idan noon ɗum ɗo fof e yiyay okkitirgol ngol annabaɓe ɓen alayhimu salatu wassalam koɓe sifitorno e muɗum sanga nde andanteɗe ma ɓeɗo ari hiwragol ɓe idan hikki ɗon kadi al infaqu fi sabilillahi taala dalilu ala zuhdi fi dunia wosi bani adama wawi okkitirgol e laawol allahu tabaraka wa taala holli oɗo hino ruuɗi ko waɗi bani adama no yiɗi ɓeydagol kono yiɗa ɗuytagol kala noon okkitirɗo ɗum jogiti no faami ɗuytorto woni so tawi laala musidɗo julɗo a okkitire woni ɓeydoɗa kadi jawɗi ɗi jogiɗaɗi allahu tabaraka wa taala landotoma ko ittuma ko ittuɗani landoma kañum kadi ko honto natuɗa won annabajo humpiti en noon ñalani dargal la yazalu qadama abdin hatta yusal an arba'in bani adama on teppe muɗum sottata yawma alqiyamati ha o lande ga e piiji nayyi hino e muɗum jawdi ko heeɓi kon ko honto itti jawdi nde musidɓe julɓe kadi ko honto o naadi nin ɗo jawdi nde andanteɗema jalla jalaluhu hino arkisimo musidɓe julɓe idan hikki ɗon الإنفاق في سبيل الله تعالى باب من أبواب تكاليف الاجتماع بما كيو أكتوغل لا الله تبارك وتعالى كو دمبوغال إمورد دمبودة دان ننتهي دم هينو أدى هاي يمبي جلبة بي جوغو ديرا بي يرمو ديرا بي منيو ديرا داري أوي سنة دو أرنو أتوي النبي صلى الله عليه وسلم ما دون تو كانكو مجوغتي جوتي o ƴetti jawdi ko yiti kon o hokki moodirawo makko on sadaka o nimo hokkima ƴettu on ɗon ƴetti tawi kadi mo jogiti honɗum seeɗaɓe e horɓe e maccuɓe o ƴetti o hokki ɓen ɗon kadi yoga e jawdi kono tawi e wiyeteɗo abdoullahi no toon kadi on ɗon o wonno hokkude tawi joni mabinimo si tawi o heeɓi sadaka ka o heɓali sadaka o wini abdallah yahu landoɗa ala annabajo si tawi lan heɓde sadaka e ɗum no kami ala heɓde sadaka abdallah inni yahu landonoɗa hoorema sonnajo immi yeehi ari ha ko dambugal tawi ɗon kadi sonnajo goo ɗimmo muɗum on ɗon kadi ko addi ɗum sifa ɗum ɗon kadi tun bilal rewi ɗon ɓe inni e yo bilal yottinanme ɗum ɗo annabajo o landoɗamen ene landoɗaɓe si min ƴetti ko min jogiti ko min okkitiri e yimɓe amen ɓen yarle ɗum ɗon waway men yonude inne men itti sadaka ɓay o ari o yettini annabajo on sallallahu alayhi wa sallam maki ko hombo o inni ko zeynab annabajo on inni ko hombo e zeynabuɓe ɓen ɓe inni ko zeynab ɓiɗɗo yam yeggiti inde nden ala kulli haali musidɓe julɓe o inni ko zeynab ɓiɗɗo kaarijo on annabajo on maki inni eyi wi'umo no wodanimo baraji ɗiɗi ko itti kon sadaka o windante kadi o windane kañum kadi o tokki Allah subhanallah e yi'aali nde oya arno inni nelaɗo miɗo mari dinar yomi okkitir hombo
nelaɗo maki inni okkitir hoorema a ñaam oyni nelaɗo milla jogiti komi ñaama harana ma mi ñaama komi okkitirta kon ɓe maaki jonnu o indi kan simi heeɓi yoɓi jonnu hombo ɓenni jonnu taw hoorema o inni si tawi lan wawani hoore an ɓe innimo fabdan biman taul fuɗɗor e ɓeyguure ma nde fawtiɗa nde o inni noon si tawi ɓeyguure anden hino jogiti ko wawata ɓe yonde ɓe inni ndaaro ɓurɗomo hiɓɓade o okkora on ɗon ko waɗi on ɗon a heɓay baraji ɗiɗi sadaka on yettike ko wona noon kañum kadi a heɓay jokkugol enɗanna e wi'aali noon zakka laala zakka wona ko nder suudu nattete tawde ɗum ɗon koya laɓɓi jawdi ma ndi ɗum ɗon koya yalti jonnira ɓemɓe allahu tabaraka wa taala toɗɗi siɓe fa yaali e suratu tawba hara ƴetta jonnitira woni innama sadaqat idan noon si tawino ko jawdi wonda okkitirde ma a faatu ittude sadaqa modima ala jondu modima an dabbo an gorko on ɓeygu ma ala ƴonndumo sadaqa on ɗon jogiti kawma ala kawma bappa ma jonnuɓe baabe ma jonnuɓe koto ma jonnumo miñam ma jonnumo wona ella ɓay tumɓe ala ɓe hacco jini jonnuɓe a heɓay e muɗum on ɗum baraji ɗiɗi baraji ittuɗo sadaqa e baraji tokkuɗo enɗan musidɓe julɓe yo allahu azza wa jalla artuso en wonde yimɓe ɓe andantedema ko en okkitireɓe immorde e jawle ko jogitiɗen ko musidɓe julɓe ɓe maaki kañum kadi jeega mum ɗum al infaqu fi sabilillahi يساعد المسلم على اكتساب محبة الناس واحترامهم وندنيدم أكتغل لاول الله تبارك وتعالى هنا ولتو بني آدم وفقتو يمبي أن يتامو كالكو بييمو هبه تدينيمو هبه يديمو كايون كاري كدون يجمدي وماكي أحسن إلى الناس تستعبد قلوبهم وندنا دم مؤجو يمبي ماتشين إنا إردن كلامو أكوردا كلامو مؤجدا إمودو on ɗon ko nodduɗamo o aray o notoma si tawi ko jam kadi on ɗon accata fiima wowle ko boni kala ko yi'i hunde lorrendema o hikkantomo yeeso fiyata lorde sabu honno sabu a moƴƴike e makko kono an si a wi a okkata a waɗata ya wawa famude haare ɗum ɗon wonali jikku salafu salih musidɓe julɓe hino e muɗum kañum kadi ko wallitoto bani adama on togui okkitira ndiyan yereteɗan on togui sooda okkitira jama on sino ɗonɗa ni noon ko tangay ɗo okkitira yo waw famde Allah inni wa anzalna min as-sama'i ma'an tahura linuhyiya bihi baldatan maydatan wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathir musidɓe julɓe Allahu azza wa jalla humpita wonde nedama ko kanko jippinɗan ɗo ndiyam immode ko kam mo tawiɗan laaɓi pos fiyo o wurnitu leyɗele ɗe andanteɗemo ɗe ma yino kanko Allahu tabaraka wa taala humpiten ɗo e suratul furqan idan musidɓe julɓe ko yen wawa famude jawle ko jogitiɗen kon ko yen ndaaru kala noone sadaqa mo andanteɗemo si bani adama o rewi ɗon tum rimane mo jam o waɗa ɗum ɗon o okkitira jawle ko o jogitino ko heɗen yiyatano oɗo Omar e Siddiq ko honno ɓe waɗayno tanafus e ɓurodirgol okkitirgol e laawol Allahu tabaraka wa taala na sabu okkitirgol Usman annabajo o maaki hande kadi kala ko Usman golli lorratamo hay e hunde ko waɗi Usman gollani Allah ha Allah on weltiki annabi Ibrahima nde golli ha Allah on welti Allah on innino o Ibrahim malladhi waffa Ibrahima timmini oɗo on kadi mi weltanikemo Ayyub nde golli ha Allah on welti Allah on innino honɗum ni'mal abd inna wajadnahu sabira ni'mal abd innahu awwab tawi mo muññi hemba o moƴƴi jeyaɗo
idan musidɓe julɓe oɗo wawi muññade idan bani adama ko ma wawa muññade faale wonkilki fiyo wawu timminde yoga e ɗoftareji ko allahu tabaraka wa taala ɗaɓɓirima إذن أقول ما تسمعون من الذكر والآيات وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بجلبه يركلا وكو تاوي فيوي ايو ترنن نو يوري الله تبارك وتعالى كلا وكو تاوي أولتكي فالجي مودو إمورد feggagol e bindi feggo e dengal feggo e firo feggo e no jangiteno ɗum ɗo no iwri e on togi tawde bani adama kala tagama timmari haray farjireji ɗi mine yaafini hano idan noon musidɓe julɓe hay joni ko honno heddorde eɗen heddori jonnugo ceerno Alpha Omar ɓe artirana en qur'anul karim ɗen andi ko ɓuuri welde ko fuɗɗogol qur'anul karim ombira qur'anul karim idan musidɓe julɓe tuɗe noppi heɗitoɗen qur'an immorde e ceerno Alpha Omar أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتهم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير مما تشركون أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون صدق الله العظيم na musidɓe julɓe hiɗen weltano boyi ceerno Omar allahu tabaraka wa taala waɗu barki e makko julna balɗe ɗen allahu tabaraka wa taala ɓenna mo gandal ngal allah waɗi no wawi ko ɓuri ɗum ɗon eɗen torimo nde o artata en ɗum ɗon musidɓe julɓe welo welo qur'anul karim hay joni ɗen wondi e cheikhana Mouhamadou Ahmadou Wuri haray onon kañum kadi addana en qur'an o أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون
والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون صدق الله العظيم. نعم ما شاء الله ما شاء الله. إذا مسيب جلبة كلون دو ونو هندي نلداري غندال إفهامو كتلي مولون جما تي في دين ويلتنو بوي أحمد وني الأستاذ تشيرنو أحمد wuri Allahu tabaraka wa taala ɓeydu gandal sembina ɓe waɗa e maɓɓe e waɗa e meɗen en fof nafoore ko nafata julɓe ɓen ida musidɓe julɓe en weltaniki ɓe bus ɗen andi hannde kañum kadi yiɗuɓe émission gandal e faamu ɓernde mum weltike sabu heɗitagol ɓe oɗo qur'anul karim andanteɗo mo no iwre ɓeɗo ceernoɓe molanaɓe iden Alpha Omar anko honɗum e konnguli joguiɗa ko sakkitortoɗa umbugol no toon mo faalaɗa hiwrade baɓe ma nenema oustaz ma ka hay fus hayran inchallah iden fenɗo anitale fus wona ella en felalimo tawde ko suka iden noon cheikh Ahmad Wuri onon kadi ko honɗum e konnguli woni ko joguiti ɗon ko sakkitorton. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aray ko on digi jogiti ko sogirta yewtere nden ɓaw yettude Allah subhanahu wa taala jula nanaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aray ko wasiyogol ɓiɓɓe julɓe ɓen fopp himmirgol janngol deftere Allah nden machallah ɓay ko ɗum ɗo woni ko wondi e nafoore nden kon aduna ɗo e lahara ton aray mo beeyo himmir ƴettugol ɓiɓɓe mum ɓen naɓa ko duɗe ɓe jannga deftere Allah subhanahu wa taala ɓe faama diina maɓɓe kan ko ɗum ɗo woni ko nafata ɓe ko aduna ɗo ko ɗum ɗon kadi woni ko nafata ɓe ko lahara ara ɓe weltindaki e muɗum e wiigol hara no jokki école on tun duumo e muɗum ɗum ɗon tun wattira deftere Allah nen ɓaawo tawale ko sabu nden ɗon woni ko
addira ɗen ɗo fi famugol deftere Allah nden fama diina Allah kan anda ko hombo woni Allah rewma no hana rewiɗede noon ko ɗum ɗo woni saabu ko addi en ko adna ɗo aray tigi tigi on hara deftere Allah ne wattiraka ɓaawo aray min ko ɗum ɗo woni komi jogiti komi wasiyo fop haray kadi miɗo weltono wonɓe e darde ɓen fop haray ko musidɗo mon talibajo won ɗo e janggude kadi e woni on e woni jooɗi ɗo yeeso mon e ino yewta kadi haray ko ɗum ɗon on tigui jogiti ko wasiyo yimɓe ɓen fop. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan on weltanama on duwanama haɗa so tawi Allah on hoddiri haɗa men noddoyi on e mode yawmul minal ayyam. Idan musidɓe julɓe kala wo ko yiwɗon woni rewi e lawol émission on haɗa no iwri Allahu tabaraka wa taala kala wo ko iwɗo nga walnaki ono iwri e faljere haɗa no iwri e on togui heɗay iɗen tori nde Allahu tabaraka wa taala yafanto en fajiriji ɗi ɗen tori kadi Allah azza wa jalla waɗate meɗen nafa waɗa ko nafata julɓe ɓen waɗa nokku waɗɗo baraki ɗen tori Allah tabaraka wa taala yaññante en Jama TV hewtinamo to nin ko faala hewɗe ɗon Allah tabaraka wa taala no wawi ko ɓurɗum ɗon eɗen torimo haɗa musidɓe julɓe en weltanike hoɓɓe meɗen ɓen yallahu tabaraka wa taala yoɓuɓe ko ɓuuri e moƴƴude e joddi seneye ko ɓe seeni kon ko émission meɗen ɗo Jama TV ko émission meɗen gandal e faamu idan noon musidɓe julɓe hay so tawi Allah ko ɗum o yiiɗo wela en e yontere hannde woni honto Jama TV émission moɗon gandal e faamu ɓaawo nde alansara on juula jumawɓe juma so tawi Allahu tabaraka wa taala no acci en no fonti e gurdal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. اسم بين الأسماء مرموق يعطاه صدى ينمو ويفوق مع القرآن ترى العنوان مجمع حلقات الفاروق اسم بين الأسماء مرموق يعطاه صدى ينمو ويفوق